Lasi nangli kethan chepare chot tha, neli sarpai man ke bang bera poro ve chinilo bo. Pada pran, pada pran. Hey, go. Ulan MP. Oi, nangtum aphan si question do dei. La toilet along mobile kachepon ke atum he. Mobile chepon ke dum arni ke koson. My shirt is so swimming. Nanglitum ta daprang daprang nelo nangchethon ai pu mati. A few moments later. Luner bani goli. Ase nikon mithan kangrong ase ason. Ante thelo, kepapu tong papu na amonit si lason lo lagi. भाई, अगर हम लोग पढ़ाई लिखाई छोड़कर बिजनेस करें तो कैसा रहेगा? कटोरा लेकर घूमोगे, भीख भी नहीं मिलेगी। A few moments later. Hit ko nai ni kya chata ke.